وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ويخنوارني ويخاكوني لقد قونا قد جملنا قد تهوننا قصيا. لجمانك نكون نجارو جمانة بلي. ويخاماما نتخدع دوس سواني wai hagoro dambe kati jama'a kebe tuwano daga nasararai bai dambe kata kenne a wa kenne heriya kenan tagamanci sirenya har ganin yau jarjejia makiniya awa wa waya alhanya wasu na wasu kiniken kenga. kenan kuma alhamdulillah bilamini wai kanawari ne haɗu fini awa dinan bai game

Ee, imam abdurrahman fofana wal mukdome tanji Kero aga sinaga yéré kefni almam ni ko ma Allah donc olay tunu euh euh oustaz ang xarangi ndiop re xébé nga pina bismillah fa yi man xarakan wala al fatihah ndi djop ndiare de be nya waawunde ndi xarangi ndiop ya

netwa ko mol ndi sino fili nya jamana ke kayti ganti ma kun chino fili ni ngedi nya jamana ke kayti ganti e yigande ndo jinga na nya ganti ma dia nganti misidenchu ni kitabe nya kam ni maga na qurani en kasati ngutu tamade me yeto ganni na qurani en kasati ngutu kubeni ga qurani ke kharang abdul basit ni eh khuseyidini

nketin ne walla ne ngani kaytin kete waxati be donc ndi sine de 30 yama sino fil de ma Allah gani kayti ne wonde waxati be ndikita yo kunchi no fil ko me khote yo re parce que ndi chumpu ndi khati nyanyi me kam ni ngi ni yakam nga gidbane fe ndi kawni me kam nga awa ndi chumpu ndi khati me kama nga kembre gandi ngi nu nga ari fo henga yo go itna nga 10 francs fa yo go itna nga 20 francs fa kembre faranya ne donc ndi khote tundu

kestion nun nokxo fidantantanoo gaa molo ni tirindanŋa gili diinantuwaxu nokxoŋa ado soninkara feye mokoŋa wala wonajopaa no bon o dangi kekeeiofanandi tirindigdimfanand tiridiolaatini preier kesio a caque fois i mukii gaatini habura ŋur fana xutñan habura ŋur fana xute gili ti mani anasoa kamma mani kaafiriñ baana kamma Kabura nguru fana kenne tsoninkance fɛ ya tan ni kaburanke paseke an tɛ taa ka na nguru bane o tsoninko lal la tsoninko kanko tsonkoko ni kanko wani wa ne wai fofosu suga du joppa ni ɲani ha adama da mun ni bireyi suke a birane dunan bire ye a joppa ni ti a ma gana litiri dunan ye ya a na rage ti kalle kaburan bire ye nga a ni joppa ni ti a kana kari kota ya. ana daga nyemeti wundiye wundiyan palle keta imma aljanna imma jahannaba kembire yakin keta a jope ya hakken kan ta nyemen donc so ni konga tini khabara nguru fana wurenya angana kar kota be igara lo khabara ngo kengi nya kiyenya keta gi nya wuro nya eh ferente sele gana ya har kiyenya wuro wuro li ne dabatenga sakati ya gana nya wuro nya wa a khote ndo manakha An do mele kan gar ni ga na an tirin diya an kira an bire ke dangin di dunayin mabɛ sele gana nyi an kira an bire dangin di mabɛ ga alayyina wa taala dangane. Kote in ta kan ka nga kha ha awa fini Usman ibn afan radiyallahu anhu ke allah fa re ka kawande dabarini sayi ba nuku isu wunu wa ina wu ina wu ina wu ha Usman ke ka awa kha fa re ka naro habaruwan kibaruko kwar su.

القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار خبران نقول الجنة جاردين نكون بنيغنيا ولا جهنم من كمين عندو قولي سرنا قولي سرنا دول إيمان كاهو عندنا جوفة خبرة خبرة يعني ما هو خو جاردين مغنيا عندو قولي سرنا دول إيمان كاهو تيمان تيجا مجوفة خبران نهون كونا خبرة يعني ما جهنم من كمين الله كانو تانجي كيشو فيلاند كي أرو خبرة كي تنتونا أيان سيرات السيرات دنجي أنكوت يعني أسو كام أسو دانا ندعي سيرات كاما دنكو

allah tini ya e kana fo bugi gol buru ko ayni sakan ken kamman keta kun kan ifa ka wato ini gol buru muti sakan ma finalite nga an ken allah ga ni jahannama baniya kenya ni na wande wande na bure na yiga an ga ma tugu junay su jahannama ro nga na laji mana like like en ko ko eh la ga no kiswa na bure ge wate fi be ga ya gerilles magistre ge welesma silamin do kafireie est ce qe xa qeinaxan nda sila nag kafri ing bo ñiga comme exemple nda gox métro so nkum qat ticke tugana wala nga gol nanga toubabu nikomax exemple angi produit ning payni comme kummennga ménage ndeberin exemple ana produit ninŋwti imi kiinanganina ragang ka fotan do fotana est ce qu un xaqe ngandiinaxan misilmaa hu sila maa xu ngër arina hadam re me ñaa jikkundi nda tege jikku sireloo hadam re mei

sana nkali da ke kebe makala kai anga na kafri khali le wuta gama aki na nga junobu ɲana nga alxiyama kota nga ala na hakika hali ki ne a di kafri akumar su allah na bute wura da nga kota donc muslimi an nya du koros na nga na kafri ni nɔgɔ nga ando kafri te banu gulnayal ma koyi an nya du koros ni. parce que allah na ken koros ni anna nafon be kebe ka talla na nga ni an nafon kebe wutunde ne nga guéli ganagni patro nŋa gnimé gana fo bé woutau gana kinanŋa like alay kén ŋwoutou khanantani agna derechef dentreprise gna ana goligna nkaŋa idagna céfou anŋa produi ni wala ŋa yigandou ŋwoutou wala a fotanni ŋwoutou andi télé anagni kha i mé kinaŋa a haramounta gnana hali

boy ska rek silami le meken khalsi anga birente do ko anga anga golle ko ko ta bala wante nga nan ko ta ka suye anga do lo livrer ne anga yigan haramu to ne pour so nga ngon khadi est ce que adak silami le menna ke golle wut gana yankor golle ke banana makom golle euh muslimé silama ko nga haram men silama ko timenti limanan ka khunya anga na limanan ka khun Anga ga duk korosu ne a gana limanan kakonkita na nasi halayya oga na sahalaya halaya wanta allah kusur da ga kudur lagawowar jirgi paschallatiya wa ma khalakotar jina wal'insa a illaliya a gudu ne tagata ne da hada murmman ma fufo gantata batiyan rizqi ma ma'a wuri domin rizk ne wa ma'a wuri da imamu nanti hada mu kuna yi gande ki ki Allah imu wadi jehe muriya Allah ne wadi jehin danan kore Allah ga ne wadi jehin danan kore nga Allah an tanda ne annan laqi fare annan ma dolo seli ga nani wadi jehe murun de nya ga dallo fare ke wala dolo ke livrezonga Allah ko dan nanti ay iya nan ngar jehin an gana fare ke do dolo ke livrezonga arti Allah tumulsu mallagri fokinanga foke be galin Allah daga na galin wani yin daga Allah su hana wutar gangar jihar kyan don an kanti ta fara yi gana kan ga fara wutar kyan nisa da yi gana junubu yanar daga nikin paske tuwanan ti wa ma yi wa haram yi fa huwa haram fufu an yi wa fandin haramin ya kyan haramun da yan in kyan ta dalo mai na dalo wutar na kyan sare junubu ne na paske wutar da wutar kyan yi don ka fufu ga nufar haramun da yan an kyan ga sare yan kura shi ne wallan a wutar na kyan sare na kyan da bari

an ga don nabu la in kita haramain <muchas> ya su an kana hadaga hijitaya allah subhanahu wa ta'ala in tanga ijula gana parce farin ja inna in na allah tayibu la iqbal illa tayyiba allah sani an fai sani banai donc musulmi sari suka da na dukkan tukunan an ga kebe an kana gwal ɲa harame an ga kebe kitana amai an makatu halale ke shafi an kɔr ta halale kiya di yan an kɔr ta da an ka diya ke muru harame ka waga kebe kon sɔrɔ danga ni sari suka du an na duro

أو الله <سؤال> سبحانه وتعالى يكون بعض القرآن <سؤال> نحن لا بندى إنما الخمر والميسر والأنساب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاشتنبوه لعلكم تفلحون الله ركوسكو ترسني يعني باللطني يعني با تقولك يسوع لين عندنا ناسكو مسلمين تخاونا لوكوس يانغاتنا عندنا أبو رمور نكويه مسلمين نانخاو ما نخده بني غنيا تان تيمبنا أننا أبو رين كتا غنيا تان تواهونا أننا أبو كتا

télepho amanipuler andeenga n tey quoi n tey siringa mais neñangana soronna layga fi'in i ndeɓat n tiktoko iyo nga xeɓa re moko sorong xay quoi ngee menti appliqer n quoi ke menti appliqer n tiktok application ny a bugna ñampunga xeeri mais surtout soning ka le mbu ngobongaano xo wacca mais surtout yexunte le fa marier tiktok im laye ve ne ña debee nn yakharu ñexinto

Ya gari be ga ne yang cheriant nya ga ne antel TikTok you go suga TikTok wa wali li ya ga suga asu suba bare su maña yo xam go TikTok comme xam mi imam ni nyani ya ka wa ndu ga live ndebé ga fañ di naŋ kama mais comme am go wa a fo gibe ni me TikTok fo sringé fo bu rangé yo ogna ci sorobé ni ga TikTok ga ay hakel ngutu wo fo mm -hmm, yeah. bu rek ko dé waran ti waran ti ci suga par ya su right. donc soroborontou soro béni ga pari woni kougna bonondawounkono ogana tiktoko woni do ééséréwo sérisou ga ron tiktoko khaga kumkkou émission danmbiwa débérini yigou douroundo yakharoundourouŋa khaga kha mégniné ha soi khaga ma contacténé a distance ya. Kha kha me khagamé kharaŋoundinti bataranpinigna khaga kha batara nthiéfo gna diga me kén do kougna khaganagni kha touwano béni ga ro noŋa C'est un moyen de communication kou do iga yimotoni nkharaŋoundini kéŋa kenka kenke ne khérigna ayxo whatsapp mokhoa ayxo télégramme mokhoŋa wonte ku lona kén nokxonka digame nga do kébé kubé digari tiktok ŋutouna utilisé pur alla kutééa diamen dokugna kamankunokhk nhfi kharurkmanti akharthirénndooador akhathiré ana taagoumantintoun kamoho angana moulana yakharinthiré ékhi walayakharé béna renthiuru nthiaradaakuohowud

awa ala ka ta kalle so an wuto anan yin yego i kara ga mun France ke nga dina a tege jiku ci dangani a ga namu ran tan talle me ke ne parce que am dega français quoi donc a ginya yugo nya ba walla ginya ya xare nya ba an ga namu la nal le me al le nyugo nyexundi an ga an ga namu la nal le nyexare nyexundi yugo be an na dina ko ro sakaran ya xare be muru

ay ken xara ngun dini dañu go ay xara ngun dini la ñaxare gan ko iya suru ni ser sire nga na serebe mara ken kaman ci rodo lenki wo ku lenki kirsu waya manya waya manya lenki wori lebu nu ko tondi wori yi gan mi ga fakka wori fofu ñi ngi dang ni waranti ro mu nga waranti ñamal ni fiisire waranti jikundi ni ina gol ja santo de bari wona yi lekk fini ku gol ja santo kamanga lenki reme wonte fokon lenki reme dangde wona fokon lenki khirsenya dang

xa no ko begana li ngandanga ni Allah khalle an nargo do kembate no ko begam li ngandanga ni Allah khalle an na kempita kempita tuwana yi kwa donc tuwana mushkila nga no ko be lenki khara nga na nyaage ben sonin kara kha fawana mago boko ki sonin kara alhamdulillah rabbil alamin wa khara nga na nge ben yalenki mais jusqu'à présent jusqu'à présent wa ya khinga sonin kara sonin kara ko ku be ni gi de khara yi gari harana ke lenki sonin kara o mi o mi amelioration si wakati ni lenki alhamdulillah rabbil alamin parce que an ga fini be ni muku nan tin yana hari nokuni be ni dina ga karangai an tin asse même pas la peine donc man xani ken debali karangai ni jikku nya walan igat kharange ar jop jikku nya sere nga na khara an gi jikku an kwal an gol nyangati an to keya anga de ko dunalo wolo soro ko kanna an ta ka kadno ton ko no soro sere dang kanga tuwan wala laganta ton ko no imma

Allah farin ya bi sallallahu alaihi wa sallam tinin yi su do alhamsa su har bar mun ga gollu be ni da banin yanya kan kan manga malaikan nun yi wallalla jomen kan Allah gi fayin Allah, Allah na ti yamp kati ma yamp kati ma yamp kati ma agnari yi mu fi libe ni ga butume ana tu kuku inti yampani ma mi na siro waqt be donc sere bi gana karake noho an ka barin Allah ba ko ran da fofo su ko ran ka barin Allah ma Allah ko menenga agana yampa magariya

fabtu ne ngay de gatin da ngani ishaq ila sugandi nanti ananya almam ratib ishaq ti fa gidni ku da ngani qada abdurrahman fofna kefiya almam akhu lo jurgen yikita ana sigi batten ndo ishaq ne o galma make frankuni yere malla ga nyana pap ga gelli kara ari papa gri kara anya aga sukendo ishaq batten ishaq legeri lo jurnu papa legeri almami paparé tampilé do sino gnéri mégna agalmamakhou ké misiéér agmakhouké foyéérwaaladulrabinrkhoéyékéa an knagamanain konngagnamana farlantialo ku karui diumk nokh uhso ntlokhbnotiala nokha ganta golgna nokhouniou an miié kyéra a miidé lky onpmah a duroto durhoté sou

man souvenir na max pap a wuyit legre gan saq watte me wala est ce que xa rem sefene fo a woyit legr xaaga sapfa kama giran frappe comme souvenir pape woyi legrenga papa fiti a fatu covid noxoña donc o, covid ñama kerde xa a fatu covid noxoña donc a ngat covid ke agagni sambandi dembanga waxat ke be xar nan daga sere kuñikanga a maxongxotin quoi xa souvenire be gito xim maxduya Allah ga kille na no wani dindan kota bai nan daga papa kunyi ta ni filiyan ta fara nan ga din yi saka na wata yi mai kai mata ne ko kufu yi ramin yana kan manga mawari siga kan manga ya kan gari ginci gida kan manga ya kan gudu me taba ndo ya kan jinyan bau wuce falle haso me falle nile yi lantalle kenta filan da alhamdulahi in kwantan jikin a kenta tafilan da ni gari ne din yi a yi salon hospital lin kan manga nonga ken yi yare kedo wan kan la ban na yira mulon dey o gari o garon sali ken honga gilla gari mo ban tan awu ko agu ndi to ke bege sigi agado windi khalla ro kuta yin kerega ndeg ta kha karanga ma fonga kata ma wa 20 minutes me baka nga se fenda ngi nga ka ni nga ke lutni maga ke walla ona masala non ken artiya malla ga nyana bo o ile onan ile kempalle onan ile kempalle kentani adowanam pati ante danguini hassobanéy quoi anti daguini hassobané parce que mémoire mm, ngam bon sou wadaga kougni mois d'aout nokhogna 4a mois d'aout ga gneméne mois de septembre sigi le 3 octobre ané a laguara kin man quoi ke souvenir an tohi makhaduya ngana tokhom mo waxat sou nkilounga a ke image kinina quoi ñane image k awa woganskoxo maalah donc émission nŋo fa himpaira salo waxatin kigné ka ga texyona micro ngin imam ngana dernier mon ado conseil be gama gak kin soninkara uh, ana kinoy wala voilà, dernier conseil be gakini tout d' abord axamamana siri akube yo sotani b x gito xa falna axamaman siri nga conseil bekini ka xay xana ndroxoto lem naxunt sede borondini o gado fale taxo moxobe asankontent see suya haju muuriye iando retiéré

donc, on initial à la prochaine. Kidira Diaspora Télévision est un média de la diaspora sénégalaise basé en France. A travers ce média, nous invitons la diaspora sénégalaise en général et de Kidira en particulier à nous suivre sur notre page Facebook et notre page YouTube. Information, divertissement, sport, culture. Religion et diaspora. Vous êtes un politicien, un artiste Vous avez un mariage, une cérémonie, une fête, un clip ou un court-métrage Un public-reportage à filmer Nous mettons à votre disposition des caméramans et des menteurs vidéo professionnels. Contactez-nous au plus 337 53 24 87 87. Au plus 337 58 58 23 71.